Wetin dey happen o, my people, my people? Una remember Mr. Obasi wife? Una remember say Mr. Obasi has remarried? Make una come hear wetin wey happen. This one dey shock. This one, Yul Edochie dem say he don talk am, Judy Austin is going. Say Agadinawa baby don put shame for him eye. Say he no even dey imagine the time wey he dey with Judy Austin. Because of her, he lose so many things that now na him go open mouth talk say Judy Austin dey waka. Say nobody go tell am say Judy Austin no dey waka o, my people. Before una go hear Yul Edochie dey talk like this, know that the thing don strong. Know that the thing, he no fit hold am again. This is the Yul Edochie that has always been defending and hiding Judy Austin shit. My people, today, he no fit again. He no fit close him mouth anymore. He had to spill it out. My people, my people, make I greet all of una first. According to the time, place and location that you watch our contents, our videos. Na hot Kongosa gist be this. My people, thank you so much for your love, your support, your prayers. For Queen May, trust me, they go a long way. If today be your first time, or if you've been watching, you've not been subscribing, you've not been doing all those stuffs, kindly do them. Like my video, share my video, and then again, drop us a comment. It is very, very important. Don't forget to like, eh? Thank you, my people, because this matter, we get to delve into it and dig inside, my people. Matter don tie gele. E tie gele, be say e tie gele. Little did we know say Agadinawa baby, quite sure we know say she be public toilet. Anybody go fit give am anything, she go open. But for Mr. Obasi side, wey we feel say she ma, she no go go back to wetin wey she don eat before, na lie. Na lie. Mr. Obasi wife, the one wey he marry, the time wey Judy Austin left him, you guys know the way Judy Austin abandoned Mr. Obasi. He entered the pre pre. Thank God for his family and well-wishers. They helped him through the help of pastors and deliverance. Na him come become back again, him come stand up. After some years, him come remarry. This him beautiful wife here, my people, the woman don come outside. She don come outside, and this time the thing enter Yul Edochie ear. The woman don talk am say since wey she marry, she never enjoy marriage. Say Agadinawa baby dey at the back of Mr. Obasi. Any kpakaram, Judy Austin go dey demand for money. Any kpakaram, Judy Austin go dey demand for money. And if Mr. Obasi no give am, Judy Austin go say she go go to her special bloggers for FB, Facebook, my people, wey dem go come dey talk and expose some certain information wey she go give those bloggers concerning Mr. Obasi. Say if Mr. Obasi knows what that means, una know say Mr. Obasi, he no be social media man like that. So he come dey fear Agadinawa baby go dey tell am say, if you no drop me wetin I tell you, if you no do this, if you no do that, know say your own, the whole Nigeria go hear you. Ndị mmadụ niile go know wetin wey you be. So he come dey tell Mr. Obasi that, and Mr. Obasi come dey fear. Any little thing, he go just be listen to Judy Austin, my people. Sources has it that Mr. Obasi wife come dey talk to Mr. Obasi say, this one no fit be like this. This woman, you tell me say you and her no dey again. Then why is it that she go call you at times? You go go, you no go come again. 1 day, 2 days, you go come back. And once you come back, broke, broke, you go broke pass any other thing. If you no start to dey make money again to your market, you no go get anything. I no understand. Na pikin wey you and her get. No be something wey you go steal. That thing suppose to be say you put 50, she put 50 to train una pikin dem. Mr. Obasi no dey talk anything. Mr. Obasi no dey talk anything, my people. Na like this, Mr. Obasi wife don come shout, cry, and let the whole world know say, please, make dem let everybody wey dey know this woman here, make dem really know the person wey Judy Austin be, my people. Mr. Obasi woman now im don go summon Judy Austin. My people, for Mr. Obasi, their kinsmen, no be small thing o. Judy Austin has been summoned to Mr. Obasi's kinsmen. Una go dey ask wetin happen, why? As Mr. Obasi wife come tell Mr. Obasi, dem say this one happen during Easter o. Before I forget, dem say this one happen during Easter. Im come tell Mr. Obasi say him go enter villa. Make two of them enter villa. Say last year they could not go Easter. Say this year, make Mr. Obasi remember say her cousin sister dey do Igba Nkwo. So she go like dey at least support her, make she feel her presence. My people, my people, they say, na like that Mr. Obasi come tell her wife say, no problem, dem go go. Make she dey prepare everything that it takes. As una dey go traditional marriage, una know how the thing dey happen. She come prepare everything. Reaching closer to Easter, Mr. Obasi come tell the wife say make she go for front. As him na all matter businessman, dem go dey do some sales of Easter. So when Easter go don dey close close, him go come down home. Make she carry everything. Na like that o. Mr. Obasi wife come carry everything. Mr. Obasi go drop am for village. Mr. Obasi go back again to his normal routine. My people, make una dey listen, my people, abeg. Now, the matter wey come do make everybody don dey hear this matter. Mr. Obasi come come a day after the one wey him promise him wife say him go come. The wife come dey ask am say, how you delay like this? You know say Easter don dey too long and you come delay one day. Anyway, you get luck. My sister, na tomorrow wey the Igba Nkwo be. At least we go go. I don go collect the cloth from tailor, everything. Everything was okay and fine, my people. Dem say the next day, wey na the day for the traditional wedding, in the mid-morning, Mr. Obasi got a call. Her wife was by his side. But when Mr. Obasi got that call, he now stood up and went out to answer as he respond to the call. And he been dey do gestures while he was talking, as if person wey you dey argue something. But the wife said she no been fit hear am. And so dem talk. But she was worried, say, ah, ah, na which one be this one now o? Make e no be say at the end of the day, something don happen. My people, lo and behold, they said, after the long, long, long conversation through phone, as person talk am o, Mr. Obasi come tell him wife say make dem go out, he wan talk to am because family members were there. Dem come go out. Mr. Obasi come tell am say how much wey her cousin sister, him, the wife go need to do one or two things around. He say, I no know now. Which one be say how much? Dem no talk anything about money. Say they don help her well well. He say no, you must spread harmony and other things wey dey follow for tradition. Na him Mr. Obasi dem say enter pocket, give am something, tell am say he no go fit dey. Say him dey go back. Say e get person wey e call am fast fast. Say if him lose that customer, make you know say things go dey worst. They don spend much money and the customer come. Say him dey even dey try to explain the customer say he dey far from him business place, but the customer said there is no way. So after much more, the woman come dey suspect say Mr. Obasi was speaking, but person wey dey lie and wife wey don know you, you go know. As Mr. Obasi wife dey cry, dey tell the person say, I no know say na so this woman be. She don dey use my husband since. If she know say she wan use am, why she leave am? And the thing wey dey vex Mr. Obasi wife. If she know say she wan use am, why she leave am? She for still dey with am. I for no come into the picture. Mr. Obasi wife say the time wey Mr. Obasi come look for me, e get two more suitors dem. One wey from Gabon, Nigeria man, but him dey base for Gabon. Another one wey dey for Naija. And Mr. Obasi make am three. Dem dey come for am at the same time. Una understand, my people? Oh God. The lady dey cry. Say, had it been person no come for me, I go say, okay, make I manage. I had three good suitors. But one thing make me say, I come see Mr. Obasi dey talk to me, dey tell me how he don pass through so much, many things for women. Say he dey find woman wey go just understand am, dem go build together. He no wan stress. He is an easygoing human being. She come collect and buy everything wey Mr. Obasi dey tell am. Na him come say, no, she go help Mr. Obasi, give am a new life, be with am, build with am. As any woman go like build with her husband, is a normal thing. When you marry, you want to build with him. How do you have your own memories? You will have your own foundation, not living under the foundation or on the foundation of someone else. So she come dey happy because she said the one of Gabon, that one, he don get money well well. So she come dey fear, say, ah, this one wey get money well well, and he don big well well. Wetin do make he no marry like this? So she come dey fear. And the one wey dey for Naija, she was contemplating. But all of them loved her. All of them were so much interested to marry her, my people. But she now settle with Mr. Obasi. Na the thing wey dey pain am pass. Say upon the three men, the three suitors, na Mr. Obasi wey she choose, na Mr. Obasi now wey she dey regret. Because why? Mr. Obasi came with an angelic voice note. Yes, he dey sing angelic talk for her ear that time. Say he don hear when for women side. He just dey look for peace of mind. Woman wey go give am peace of mind. He's an easygoing human being. My people, dem say the woman, as Mr. Obasi come go, the woman wey na Mr. Obasi wife, she no even stay for the wedding. She no even stay for the wedding. Go for her cousin sister, give her envelope, give her a huge hug, tell am say im get something wey she suppose to do for school, because this her wife sef, dem say she dey school part time. Na like that she come go. She was trying to see what is really going on. No be the first, no be the second, neither is it the third time wey Mr. Obasi go tell am something, he go just sneak out of house, he no go see am again. The worst thing is coming now, my people. Dem say Mr. Obasi wife, current wife, say she reach house around 12 a.m., as in midnight. Midnight, yes. As she come talk am, person wey you get house, you no dey think of anything. Your husband tell you say he dey carry something, he go dey for bed now because as he don work with customers finish, he go dey sleep. So she ma, she no even call the husband because na person drop am. She came with another family wey dey come back. So she came safely. No need to call the husband to go and wait for her in junction side, nothing. Dem drop am gone gone inside house, everything inside gate, dem close gate. Dem dey sure say she don enter house when dem left. So she ma, she take her leg waka inside their own apartment, my people. Oh God. Ciao! Agadi na why, baby, e no go better for you. E no go better for you at all. Lo and behold, my people, Mr. Obasi current wife say, as him put key, put key, key no gree open. As if another key dey for back. He say, okay, na normal thing. Another key go dey for back. But before he go put key small like this, e be say that key come fall. So her own come open. But while she was struggling to open, she don dey hear noise inside house. God. She don dey hear noise inside house. The person no dey ask say na who, because the person was like thinking maybe na people wey dem wan come break door, collect something. But when she come open the door well, na him she come voice out say, ah, Chineke, thanks, sir. One people say, God, thank you, I don open door. So Mr. Obasi now realized that is the wife. So as he come open her voice, say, Chineke, thanks, sir. Go say, God, thank you, I have finally succeeded opening this door. I no wan wake my husband up. He go dey very tired after much more. My people, dem say, as Mr. Obasi wife open door like this, na Agadi na why baby stand for am like this, with short, with some sepelempe say cloth for night wear, as if she is in her house, no difference. My people, my people, the woman said she could not believe her eyes. If not say she knows who Judy Austin is, she for think say another person. My people, dem say that night, she come dey scream, dey shout. E get one of their neighbor wey na pastor, come collect and carry am go their house with the wife. Say make she no stay for that house. My people, dem say now, Mr. Obasi wife don talk am. He don go Judy Austin that place. He don go Mr. Obasi that place. He say he dey go for Yul Edochie that place. Yul, the news don enter him ear. Yul say Judy Austin go go. But we no know how strong that Judy Austin go go be. Because this is not the first, neither is it the second time when Judy Austin dey waka with other men. Yul Edochie go carry him eye put somewhere else. But this time around, dem say Mr. Obasi wife don talk am say you and Judy Austin and him husband, dem no get anything in common unless that pikin dem wey dem get together. So this thing wey dem do now so na abomination in the eyes of normal, because dem don divorce or separate since. My people, no be small thing o. No be small thing. Dem say Yul Edochie dey waka up and down, waka up and down. Dem say Judy Austin go go. But then we no know if he tell am for him front o, or na because of shame, because the thing don spread, dem don cast am well well. That is why he just dey use small mouth dey talk am. We still dey watch, make we see how that Judy Austin is going go be. But then again, my people, una dey see the kind of woman wey Yul Edochie go carry. Una dey see the kind of woman wey Yul Edochie go carry. My people, I go draw my curtains, I go rest my case here. I just pray say make Mr. Obasi wife resolve this issue and leave Mr. Obasi his own, because the man sef no be am. The man sef no be am. Ah ah, the man no be am. Check am now. Check am. The woman leave better better ogbonge suitors just to be with him. See what is going on now. See what is going on now. Men, you can never trust them. You can never trust them. Him ma sef no be am. I no know wetin wey Judy Austin dey give them o. I don't still know. My people, please, una like this video, una share this video, una subscribe to my channel. Like I said, na hot kongosa gist be this. Thank you so much. I'll be back in a jiffy.